tinalowadi chaka chija, lero ndi pa 8 chaka chimene aneneri osiyanasiyana ananenera za mapeto a nthawi yapansi pano, kuchitenga kukhala chaka chimodzi chosausa, chaka cholimba kwambiri. Ine mtumiki wanu Twaibu Ahmadu Hamidi, mama wauno, ndabwera ndikupitiriza kulimbikitsa ndikuwulula zina mwa zimene zichitike mkati mwa chakachi pa chikonzekero cha oyipayo kulingana ndi mapemphero komanso masomphenya amene Mulungu akuwapereka, mogwirizananso ndi zina mwa zimene aneneri ena adanena ponenera za kuvuta kwa chaka chimenechi. Chaka chosausa kwambiri, chaka cholimba, tachilowa lero tili ndi masiku 8, pamene tsiku lero la nambala 8 tikuonamo kuti chinthu chimodzi chayambapo kuoneka kuti chikhala chovuta ku dziko lapansi. Nati ndibwere kuyamba kufotokozera ulendowu mmene uyendere apo ndi apa za zochitikazi, kuyang'anizana ndi pa nyanja, pakati pa nyanja zikuluzikulu za dziko lapansi, pakati pa madzi pakuoneka nkhondo ya pamadzi imene ikuoneka kuti ikhala chosausa choyamba kapena chosausa chachikulu mkati mwa chaka cha 2024. Mbendera yofira yokhala ndi nyenyezi komanso mbendera ya dziko lija la United States of America ya USA ikuoneka pa nyanja pitupitu. Moto ukuyaka pakati pa mbenderayi, wina ukuyaka pakati pa mbendera yakumanzere. Mbendera ziwiri zimenezi zikuoneka kukhala miyambitsi ya nkhondo pakati pa madzipa, pamene tikuona chochitika cha nkhondo imeneyi imene ikuoneka kuti mkati mwa chaka cha 2024 titachita tsoka ikhoza kukhala nkhondo imene iwonjezere mavuto kuonjezera pa nkhondo imene tayiona kale ya ku Ukraine komanso ndi Russia. Ina ikuchitika pa Mapalestina komanso pa Maisraeli. Zinthu izi zili mkati momachitikabe, tisayiwale mawu a Mulungu anatilosera zakuti kudzayenera kuchitika nkhondo ngati chizindikiro cha kubwera kwake kwa Yesu Khristu kwachiwiri, kumene kudzaonesa zizindikiro za nkhondoyi kuchenjeza mpingo wa Mulungu. Kulikonse kumene ana a Mulungu muli mama wauno, kwezani maso nimuone kuti izi zimene Ambuye Yesu ananena kuti mukadzaziona izi zikuchitika, ziwani kuti ndili pa khomo, inde pa khomo penipeni zayambapo kuonekera kwake. Mmene tayiona nkhondo imene yayamba chaka chatha, nkhondo ziwiri zimene zikunenedwa mkamwa ya Israeli ndi Mapalestina, yokhala ndi ulosi m'Baibulo, komanso ya Russia ndi dziko lija la Ukraine, imene yakhuzanso hafu ya mayiko ena, kupereka chithunzithunzi ndi chiopsezo chokhala ngati kukhala nkhondo ya dziko lonse lapansi, koma zatizi nkhondo izi zimene taziona zochita kupanga wanthu achaini achewa kugwirizana mu chinsinsi chawo, kumwerana madzi pafupi ndi kugwirizana kuti tiyambe nkhondo. Yachitika nkhondo imeneyi ngati chikonzekero choyamba cha zimene zikuchitika ku masiku akumapeto, kukonzekeranso kwa kukonzanso kwa dziko lapansi kuja kumatchedwa kuti New World Order. Mchigawo choyamba cha zochitika za mchaka chimenechi cha 2024, chimene mwana wa Mulungu akufunika achite watch carefully ndi kumvetsetsa ulosi wa m'Baibulo kuti kudzayenera kuchitika nkhondo kapena kumva mbiri za nkhondo apo ndi apa ngati chiyambi chakudza kwake kwa Ambuye wathu Yesu Khristu. Kweza maso oyera mtima, kweza maso mwana wa Mulungu, kwezani maso anthu okhulupirira, muyang'ane chitsogolo, Mbuye athu ali kufupi kubwera, chifukwa zizindikiro za nkhondo ina ziyamba kuoneka posachedwa pompa m'masomphenya. Kung'anima kwa moto wosanena pakati pa mbendera yofira ya China ndi mbendera ya United States of America kumaoneka mkati mwa nyanjayi. Tikhoza kukhala ni nkhondo. Zolosera za nkhondoyi zitakhala kuti zimenezi zingachitike, ndiye kuti zikhala zikupereka chiopsezo cha chitetezo ku region yonse ya dziko lapansi, kapena tinene kuti ku dziko lonse lapansi kukhala chiopsezo cha chitetezo.
ndipo maboma akuluakulu oyang'anira a dziko lapansi nkhondo iyi ikayamba kuchitikanso yapakati pa madzi ipangitsa kuti chitetezo cha dziko chigwedere, ndipo kugwedera kwa zitetezo zimenezi za mayiko akuluakulu amene amatiyang'anira ku dziko lapansi, ngati nkhondo iyi, ngati mbendera iyi inganyamule zida kulowa pa madzi ya China, nayonso mbendera ya US inganyamule mbendera kulowa pa madzi, musayiwale kuti nkhondoyo idzabweretsa chitetezo kugwedezeka cha dziko lonse lapansi. Izi nzochita kukonza chifukwa tasala pang'ono kukwangula dongosolo la nthawi yapansi pano. Musayiwale kuti mapulani a anthu oyendesa dziko lapansi akukonzekera kukhazikika kwenikweni kwa boma la anthu tonse lija limatchedwa kuti New World Order, limene zipangizo zogwedezera dziko lapansi zodalirika ndi ziwiri: nkhondo komanso matenda. Chachitatu ndi umphawi wakusowa kwa makobiri ku dziko lapansi, kapena kuti imene mchingerezi amayitcha kuti economic crisis. Anasula zida zitatu kuti azasinthire dziko lapansi kuti lidzabwere mu New World Order. Anakonza nkhondo, anakonza matenda, ndi anakonza kusokonekera kwa chuma. Zinthu zitatuzi ndi zipangizo zazikulu kwambiri zimene zipange kusintha kuti tikalowe mboma latsopano. Komanso tamverani, sizingatheke kuti tiloweretu mu New World Order nkukhazikika zinthu zitatuzi ngati sizingachitike, nzosatheka, chifukwa zimenezi ndi zimene zili mabatani odalirika amene eni yakewa amawatcha kuti Great Reset. Ngati mukufuna kupanga reset dziko lapansi, ngati akufuna kupangira format dziko lapansi, adzagwirisa ntchito nkhondo, adzagwirisa ntchito matenda, adzagwirisa ntchito chuma cha dziko lapansi, zimene olede zinthu ziwirizi kapena zitatuzi taziona zikupereka chiopsezo ku dziko lapansi, ndipo mwansanga dziko lapansi mpingo wa Mulungu taliona likusintha, kusinthira kukusintha kwa kubwera ku dongosolo la nyuwani la dziko lapansi. Inali 2019 pamene batani loyamba linagwedezedwa, ndipo litadinidwa mfulu, kapolo, olemera, osauka, mphawi, ngakhale munthu wopanda maonekedwe, wamkulu ndi wang'ono anavomera kusinthaku, ndipo chilichonse chinatembenuka. Lero anzanga amene mukukwera ndege kuyenda mayiko, mundivomera kuti Amerika wa lero si Amerika wa 2015, 2018, 2017. Mundivomera kuti Germany wa lero si wa 2016, 2017, 2018. London wa lero si wakale uja. Malawi wa lero si wakale uja. Dziko lonse linasintha. Mayendedwe amabizinesi akuluakulu aku dziko lapansi anasintha. Aliyense opanga bizinesi ku dziko lapansi avomera kuti kuchoka mu 2019 atadina batani loyamba la matenda COVID-19, Great Reset, kusinthaku kunagwedeza dziko lonse lapansi. Chiyang'aniro kuchoka mu 2024 ndi hafu ya 2023 amalimbana ndi kudinanso batani lachiwiri limene ni nkhondo. Musayiwale kuti matenda, nkhondo, zonsezi zimakamangirira kunjala, umphawi ndi chisauso, kunzika zokhala ku dziko lapansi, chimene tachiona chikubuka, kusauka kwakwera mtengo kupita pa kusaukitsitsa. Mavuto anakwera mtengo kupita pa mavutovuto. Tawaona wanthu amphawi akupitilira kunyenyeka ndi umphawi wawo. Taona wanthu odwala akupitilira kudwalitsa ndi udwala kwawo. Tachiona chuma chikupita pansi mosaneneka chifukwa kusintha kunachitika. Ndimati ndinene muno mu 2024 kukukumbutsani kuti mabatani amene akudina anyamata a New World Order mogwirizana ndi chipembedzo cha Satana, ngakhale ku makomiti kwawo ndi zokambirana zawo zimene amapanga dzana ndi dzulo 2 days ali pa zokambiranazi, nkhani yayikulu inali kuyang'ananso kawiri mabatani atatuwa. Batani loyamba la COVID-19 limene adadina, ndipo tinaona dziko lapansi likusintha. Batani lachiwiri ndi nkhondo. Chikuchitika nchani?
zadziwika dzulo mmene amakambirana ku LCD kuti nkhondozi amachita zopanga. Mukanachita chidwi lero kumuona Zelensky komanso Vladimir Putin komanso Biden ndi Xi Jinping wa ku China, mtsogoleri wa Korea, kumuona Benjamin Netanyahu, akuluakulu oyang'anira dziko lapansi ali pamodzi, mpaka na atsogoleri amapalestina akumwerana madzi dzulo. Nkhani yosausa vanthu ku dziko lapansi timangozizunza nzikafe sitidziwa mmene dziko limayendera. Zinali zomvetsa chisoni kuona kuti anthu aja ndi amodzi akumwerana madzi. Mukadaona nawo zikadakhala zotheka kumaona, dziko likadamva chisoni ngati mmene ndinamvera ine. Ntaona kuti atsogoleri athu ndi amodzi ku chipembedzo cha Satana. Atsogoleri athu ndi amodzi, amayenda mofanana kumeneko, akukambirana momvetsetseka bwino. Iwowo amagwiritsa ntchito dzulo mutu wakuti 10 bloodline of Lucifer and Kings. Mutu wawo amakambirana zimenezo, amachita introduce mafuko 10 amagazi a Satana. Ndiye kunali mafumu ndi maufumu amagazi a Satana amene ati achitire limodzi kukwaniritsa mafumu 10 aja akutchulidwa ku buku la Chivumbulutso, bloodline ya Lucifer. Ndiye timaona mafumu amene anali ku bloodline ya Lucifer ali pa zokambiranazi. Nkhani inali yosausa kwambiri kumuona kuti mtsogoleri wa chipembedzo cha dziko lonse lapansi akuchita nawo apiye pa nkhani imeneyi, amene ndi Papa, amene ndi Francis, amene tikumumva walero. Inali nkhani yochititsa chidwi kuona kuti anakamodzi akumwera limodzi, anakamodzi akuchita limodzi. Iwowo amakondwerera monenetsa, amati ife ndife mafuko 10 amagazi a Satana, tili ndi mafumu amene tikukhala nawo pamodzi. Musayiwale ana a Mulungu kuti pamene Satana amachita ufumu ku dziko lapansi amachita ndi wanthu. Pamene iye akukhala mfumu ya dziko lapansi ali ndi mafumu amene amawayika ku dziko lapansi, ndi amenewa amawatcha 10 bloodline ya Luciferian Kings. Ndi amakambirana zimenezo kumeneko. Ana a Mulungu, nachita chidwi ine pa nkhani iyi imene tikuti kuli mabatani atatu. Amayang'anisisa ku mabatani atatuwa kuti aone kuti adinidwa bwanji nanga zinthu zikhala bwanji. Ine ndati ndikudziwiseni ndondomeko ya mmene zikhalire chaka chimenechi, za mmene iwowa ati alivutire dziko lapansi. Akukonza mgwirizano wakuti China ndi US ayambitse nkhondo pamadzi pogwiritsa ntchito kadziko kaja ka Korea. Ndi akuti nkhondo imeneyi ibulokanso njira zambiri za madzi zimene zimatenga akatundu wopita ku dziko lonse lapansi, kotero kuti chitetezo chigwedezeka kwambiri mu 2024 ngati patakhala kuti palibe kusintha kulikonse, popeza amakambiranawa ndi wanthu zotsimikiza za mtima wa wanthu zimene zimatha kulephereka. Koma zitati zitheke ndiye kuti tikuyembekezera kuyang'anizana ndi kukhwima ndi kugwedezeka kwa chitetezo cha m'mayiko a dziko lonse lapansi. Chimenechi chikhala chiopsezo cha dziko lonse lapansi pobweretsa njala, matenda ndi usiwa ukhala uli wokakala kwambiri kapena opita patsogolo kwambiri. Zimenezi akachita amakambirana kuti zikhale zochita. Ndadziwa dzulo kuti nkhondozi amachita zokonza anthuwa ndi amodzi, amakhala kuti atumidwa. Takhala tikunena koma nkhanizi kuti maulamuliro a dziko lapansi amakhala m'manja mwa Satana, kotero kuti ufumu umodzi sumakangana. Ndiye kuti kumakhala kungokonza kufuna kukhawulitsa oyang'anira a dziko lapansi. Sizimakhala nkhondo zolimbirana mayikowa ayi. Muone kuti akamenyana palibe amene amalanda dziko la nzache, aliyense amabwerera kwawo, winanso kukakhala ku dziko lawo. Ndipo ni nkhondo zochepa kwambiri zimene zimapha mapurezidenti ndi nduna za m'mayikomo. Zambiri mwa izo zimapulumuka nkukhalabe ndi moyo chifukwa nzochita kukonza. Dziwani ana a Mulungu kuti ngakhale nkhondo imene ikuoneka ku Israeli
pali kulekelera kwa kuchita kukonza zimene anthu ambiri sitingaganizire ndi kuzimvetsetsa kuti chikuchitika nchani. Eti konse kuja akufuna kuti Irani abwere. Dziko lapansi akuti likusakasaka pamene akhoza kuyambira nkhondo yachitatu ya dziko lonse lapansi, kukwanirisa ulosi wakuti mudzamva mbiri ya nkhondo uko ndi uko. Mpingo wa Mulungu, ichi ndi chochitika chimene ife ngati ana a Mulungu tikufunika kukhala nacho pa mapemphero ndi kupembedzera kwambiri kuti zochitikazi zisadzakhuze chikhulupiriro cha anthu ku dziko lapansi, chifukwa nkhondo imabalalitsa makhazikitsidwe a zinthu. Nkhondo imawononga chikhazikitsidwe cha dziko. Ndondomeko ndi mfundo zimene mayiko amakonza kuti ayendetsere maboma awo, kukayamba kuchitika nkhondo zimasintha. Mitengo ya zakudya imakwera, ndipo tikuyiyembekezera kukwera kwambiri mchaka chimenechi. Ndalama imasowa, tikuyiyembekezera kusowa kwambiri mchaka chimenechi. Olamula a nthawi imeneyi amapitilira kukweza mfundo za nkhanza. Pamenepa makampani amene amakhala m'mayiko amapasidwa ufulu opanga zimene iwowo angafune kunzika zokhala m'mayiko, kukweza mmene angakwezere. Tamuona shuga opangidwa ndi zimbe za ku Malawi akukwera koposa muyezo mpaka kukafika ku 2500. Amapasidwa ufulu makampani. Muone chisanzo atadina pang'ono atangolisisita kobatanira nkhondo limene akuti akufuna kulidina mu chaka cha 2024, koma mmene analisisita pa nkhondo ya ku Ukraine ndi Russia. Mwaona mmene katundu wadulira, mmene wasowera fetereza ndi ndondomeko za zinthu za zipangizo za ulimi zimene zimathandiza kwambiri ku mayiko aku Africa. Mwaziona mmene zabalalikira. Zimenezi ndiye zochitika za nthawi ya kumapeto. Zizikhalanso zizindikiro zomwezi, kukwera kwa mitengo, kuyambana kwa wanthu kuchokera mu chomwechi chochitika cha nkhondochi, kudzikhala chizindikiro kwa ife ana a Mulungu kuti zoona Mbuye athu Yesu Khristu amene tinkhulupirira uja akubwera kudzatenga mpingo wake. Ine ndimati tingokhonzeka kuzikhonzekeresa ku uzimu, chifukwa zikubwera zinthu zimene ife sitingathe kuziyimitsa. Ndiye mu 2024 muli chochitika chokhuzana ndi nkhondo, ndipo batani limeneli analikambirana kwa nthawi yayitali kuti alidine ku dziko lapansi, chifukwa iwowa akunena kuti akufunitsitsa patakhala third world war, imene mukayiyang'anitsitsa mkatimu imakhala ngati iyamba pa nkhondo ya Russia ndi Ukraine, koma sidachitike nkhondo ija, inalekezera pa njira. Mukayang'anitsitsa imaoneka ngati iyambika ku Israeli ndi Mapalestina. Akufunafuna kuti kodi akhoza kuchita bwanji. Pamene mukuyang'ana zimenezi, osayiwala ana a Mulungu kuti chikhalireni ku dziko lapansi pa nkhani ya nkhondo yomweyi. Tili ndi two-headed dragon, tili ndi Meka komanso tili ndi Vatican. Onsewa nawonso dzulo amakambirana zakuti achite bwanji. Ndiye mayiko onse achiluya, mbadwa za Ishumaeli zonse mpaka zizukulu za Nebayoti zinasonkhana dzulo zochokera ku Kedara, zili kukambirana mmene kukonzekera kumtukula Irani kuti akhale patsogolo, akhale chiopsezo kwa Isaki. Nkhani yosausa nayo nkhondo iyi kuchitikayi. Anyamatawa amene tikuwatcha kuti two-headed dragon nayonso Vatican imakambirana nkhani yomweyo kuti kodi ayiwombanitsa bwanji mitu iwiri iyi zochita upangana. Taganizani ndewu yake ikuchitika pano, ikukhala ngati ya Mike Tyson ndi Holyfield, kapena ndinene kuti ngati ya boxing imene mmakhala kayendi tsiku lokamwera limodzi Fanta nkukakhala pa tebulo, wina tsidya ili nkuyamba kutchalenjana, koma mukudyera pamodzi. Ndzakuti bula ndzakumenya, ine ndekha laundi 1, ine ndekha suzafika laundi 1, masekazi ndzakugwesa, usayese ine ngwa masewera. Ndi mmene zinalili dzulo, kukhala pa tebulo okhaokha nkumanena kuti tayerekeza. Irani amatchalenja kuti tayesera America, naye Biden amati tangondiyamba, kumaseka wanthu akumwa limodzi pa LCD. Nkhani yosausa
tili ni ulendo wodetsa nkhawa kwambiri mkati mwa chaka chimenechi. Anyamatawa akuoneka kuti akulimbikitsana zodina batani la nambala 2 la nkhondo. Ine pamene batani limeneli akukambirana zoti alidine sindikukayika konse ayi, chifukwa iwo anasankha zinthu zitatu zimene zidzawathandize kuchita great reset, kusintha dziko lapansi kuti lipite ku dongosolo latsopano lakayendetsedwe ka boma limene mdierekezi ndiye mfumu yake, imenenso chipanikizo cha okhulupirira chidzachuluka kwambiri. Musayiwale kuti diso la dziko lapansi losogozedwa ndi mdierekezi limayang'ana pa mpingo wa Mulungu, umene Bible likulosera kuti komatu magawo atatu awa adzalikhidwa, koma gawo losiliza la mpingo Zakariya 13 verse number 8 akuti gawo limenelo lidzaperekedwa ku moto. Ndiye okambiranawa akamakambirana akumayang'ana gawo losiliza la mpingo wa Mulungu kuti lipanikizike bwa, adzathana nalo bwa, kuti abwezerese chizunzo, ma inquisition office aja adalipo aja abwezeresedwenso, kuti mpingo ulandire chizunzo, ana a Mulungu alandire zopweteka. Koma zimenezi zisanachitike ndi kufika pa chimake penipeni, mawu a Mulungunso akuyenera kukwaniritsidwa ankhani yokhuzana ndi nkhondo. Ndiye batani nambala 2 amalisisita kwambiri dzulo kuti alidine kuti limene lilichitike. Ndi analipa mikumano yokambirana nkhani zokhuzana ndi nkhondo, ayiyendetsa bwanji kuti nkhondo yayikulu imodzi ya dziko lonse lapansi ichitike. Chifukwa ngati imeneyo sichitika, ndiye kuti ngakhale dongosolo lakusintha kulowa mu New World Order lichedwa kwambiri, chifukwa amanena kuti COVID-19 wangochita pokota yokha, kukusalira kuti tifike half pakusintha kwa ndondomeko za dziko lonse lapansi. Koma kulowa mu New World Order tinalowadi mu 2019, koma kukhazikika kuti chilichonse chisayendere ndondomeko za boma lakale, tiyendere boma latsopano, ndi kumene akukonza pano pako. Ndi akuti kukonzako kuti kukakhazikike kukufunika zinthu zitatu zichitike: matenda achitike ku dziko lapansi, mpaka munthu achite mantha ndi kunjenjemera ndi kulambira dziko lapansi, monga tonse tinaona kuti tinakagonjera kukawerama kukachita bawo kufano limene analiyimika anyamatawa lomwe anali vaccine AstraZeneca ndi anzawo. Tonse tinachita bawo kwa AstraZeneca, tonse tinachita bawo ku vaccine. Chimenechi chinali chikondwerero chachikulu kwambiri mu ufumu wa mdierekezi, poona kuti nzika zija zimene zikadafunika zichite bawo, zilambire Mulungu, zigwadire Mulungu, zinkhalire pansi Mulungu, zimulambire Mulungu, zaleka kuopa Mulungu owapulumutsa ku matenda, adalira kupulumuka pogwiritsa ntchito vaccine AstraZeneca ndi anzawo. Chimenechi ana Mulungu ndicho chimene dziko lapansi limachita. Ndibwereze pano, mmene dziko lapansi limayendera si mmene timalioneramo. Mmene zinthu mukuziona ana Mulungu ku dziko lapansi si mmene zinthu zilili kunjaku ayi. Mayendetsedwa a dziko lapansi, mayendetsedwa a ndondomeko zathu zimene timaziona, kuseliku kuli mphamvu ina imene imatisausa kwambiri. Musayiwale ana Mulungu kunena kuti olemba buku la Yesaya chapter chake cha namba 14 anakambako nkhani imeneyi mosatipambukira kulamanja kapena kulamanzere, zakukwera kwa mpando wa mdierekezi kuyika pakati pa nyenyezi. 2024 tangodusa masiku 8 tsopano akusisita batani kusimikizira kukwaniritsidwa kwa zimene alosi ena ananena. Inenso pano ndikupasireni zokambirana zakuseli kwa wanthu amenewa mchipinda cha LCD. Mabatani ndi atatu osinthira dziko lapansi. Batani namba 1 ndi matenda, batani namba 2 ndi nkhondo, batani namba 3 ndi kusintha kwa chuma cha dziko lonse lapansi, kumene takuona kuti kwayamba kuchitika, koma zifika pa chimake penipeni.
Tinaliona batani mu 2019 la matenda akulidina akulitcha kuti Great Reset, ndipo COVID-19 itabwera ndani sadachite mantha. Yobu akuti chikadzatuluka chirombocho amphamvu amachita mantha, ndipo tinawaona amphamvu akunjenjemera ku chinthuchi. Mayiko adzida zapamwamba akuchiopa chinthuchi. Maulamuliro onse opsa kuphatikiza ulamuliro wa Chiroma mpaka ulamuliro wonse wa chikwini, ulamuliro wonse wa ufumu wa United States of America wokhala ni mayiko olemera ambiri kukhala mphechepeche mwa dziko limodzi. Ufumu wamphamvu ku dziko lapansi wa United Nations, superpower wathu tinamuona akuchita mantha. Mawu a Mulungu akuti chikadzatuluka chirombo, olemba buku chapter number 41 cha Yobu, akuti amphamvu adzachita mantha. Tinawaona amphamvu akunjenjemera. Ngati ananjenjemera America, Malawi kunali kukomoka ni mantha. Mmene amanjenjemera United Kingdom, Malawi kunali kukomoka ndi mantha. Mmene amanjenjemera United States of America, Malawi kunali kukomoka ndi mantha. Nanga kuli bwanja na Mulungu ichi chimene chikubwera kutsogolo kwathu chotchedwa nkhondo. Chimenechi mundondomeko yake nchakuti tiwaona mayiko chikayambika chimenechi akulembana ang'ono usilikali, kotero kuti ana ambiri achimuna ndazibambo ambiri ayenera kulembedwa ntchito yoti achite nawo usilikali ku dziko lapansi, chifukwa kuyenera kubwera nkhondo ya dziko lonse lapansi. Ndipo ndalama za nkhaninkhani zimaoneka zikupita m'mayiko kuti zipite ku maunduna zachitetezo kuti asilikali ochuluka alembedwe, chifukwa kukubwera nkhondo kusogoloko ya dziko lonse lapansi. Iyamba ngati ilimbikitsidwa kuchoka ku nkhondo zomwezi zayamba. Sono mpingo wa Mulungu, chimenechi ndi chochitika choyamba chimene chikupereka mantha kuti ngati chingachitikedi chimenechi ndekuti chibweresa chiopsezo cha chitetezo ku mayiko azachitetezo, komanso chibweresa njala ndi mavuto ku dziko lonse lapansi. Zimenezi ziyenera kuchitika ndithu. Nzokambirana zimenezi kapena kuti nzochitikazi ana a Mulungu, ndimati ndinene kuti tangodusa masiku 8 talowaso mchaka cha 2024 chimene ufumu wa papa uli pa chiopsezo cholandira uthenga wa imfa ya papa amene akulamulira. Kukuoneka imfa ku ufumu wa Vatikani, kukuoneka imfa ku ufumu wa chipapase. Payenera kukhala kusintha. Zokambiranazi popeza zinaloseredwa ndipo iwowa amadziwa zolosera. Tsiku la dzulo amatenga zolosera za anthu atatu zimene adalosera mu 2024, zimene iniyekewa amanena kuti alosa amenewa akalosera zimakhala accurate, koma salosa m'Baibulo. Amalankhula za Nostradamus amene analemba zolosera zokwana 363 prophecies. Iyeyi adalosera za 2024 kuti papa yadzachoka komanso padzabwera papa wachikuda. Ndi amayang'anayang'ana pamenepa mpaka dzulolo amalozaloza apapa achikudawa amene ali mu mbuyo mwa maudindo. Chikhoza kuchitika chinthu chachilendo kwambiri mchaka chimenechi kuona kuti mwina tikulowa mu era imene papa akhoza kukhala wachikuda. Kuchita bwa kubwerera kumusi kuja kuti koma ndinaliona dongo likusakanikirana ndi chitsulo. Pamenepa panali kunena kuti mwala osema wopanda dzanja unabwera ndi kudzaphwanya mapaziwa. Olemba buku la Danieli akutiuza za ufumu wosakanikirana ndi dongo. Pamene zokambirana zawozi amanena kuti mchaka chimenechi kukhoza kukhala kusintha kwa ufumu wa chipapa. Papa akhoza kumwalira kapena kuchotsedwa, koma pali chiyembekezo kuti papa amene angayikidwe yapa ayenera kuchoka kuno ku Africa. Tsono ngati chimenechi chingachitike pang'ono chikufanana ndi ulosi wa ku Baibulo. Mpingo wa Mulungu tikamaona zimenezi tizizindikira kuti imfa zotere zimene zikuoneka kuti zikhoza kuchitika zili ndi chochitika chosonyeza kukwanira kwa nthawi
yakumapeto anthawi yapansi pano. Chinthu ichi chimene chikukhuza ufumu wa papa chochitika cha mchaka cha 2024 sichinakhuza imfa yokha, koma chaka chimenechi tiyembekezere zosausa chifukwa ku ufumu wa chipapase umene umayendesa ufumu wa chipapa kuchoka ku Roman Catholic kumene papa ndi wotsogolera, umene ndi bungwe lalikulu kwambiri la chikhirisitu ku dziko lapansi, kumenenso kukuyembekezeka kutuluka okana khirisitu kuli chisawawa ndi chisokonekero sakumvana. Zadziwika chonchi mpingo wa Mulungu kuti muulamuliro wa upapa anayika dongosolo lake, ndiye kuli hierarchy ya kupapaku imene ndi makadino amalola makadino kuziwa zinsinsi zina za ku secret archive, koma mabishopu apansipa amakhala pa mdima pa zochitika za ku secret archive. Ndiye iwo amaona kuti akupembeza Mulungu, akutumikira Yesu, akutumikira Mariya, koma zachinsinsi kuti kutsogoloku kuli Satana cha iye sadziwa zonse. Now, mmene lamulo lakulengeza kwa kusintha kwa mchitidwe wakudalitsa maukwati amuna okhaokha amene makadino ndi papa mogwirizana ndi Black Pope avomera kuti ichi chichidzichitika chazizimusa anthu apansipa, ndiye kuli kugawana, kuli great controversy ku chikatolika. Ndipo mavuto akugawana kumeneku akhuza zipembedzo zonse zimene zili mu bungwe limene papa anapanga lija limatchedwa kuti WCC. Ndiye chimenechi chipangitsa kuti zipembedzonso zina zimene zili mbungweli zikhuzidwe, ndiye kuti tikulowa chaka cha great controversy yokhuzana ndi chipembedzo ku dziko lapansi. Ndikhulupirira mukundimvana Mulungu, koma mundimve ndi chidwi. Tikulowa chaka tangodusa masiku 8 ulendo opita ku chaka chosausa chija. Chipwirikiti chayambika mdziko lapansi. Chikuyamba chipwirikiti cha nkhondo, pamene akukambirana za nkhondo, pamene timaona mbendera yofira yokhala ndi nyenyezi ikuonetsa moto pakati pa mbendera ya United States komanso mbendera ya China. Musayiwale kuti China watenga mphamvu zambiri, ameneyu akutenga mphamvu zochuluka kwambiri, ndipo chuma chake chikupikisana ndi kata. Ndiye kuti kunoko tikuona mutu wa njoka, two-headed dragon. Ndiye kuti aluya wonse akudalira kata, kumene kuli chuma chosaneneka. America ali njenjenje. Now, zokambirana zonse zochitikazi zikuchitika chifukwa chake nchani ana Mulungu. Musayiwale kuti pamene akukambirana zimenezi lero chachiwiri chimene tikukumana nacho ndi chisokonekero ku ufumu wa chipapa, pamene kumalengezedwa kuti papa ayutu musayiwale kuti Nostradama komanso Baba Venga ameneyi anali munthu osaona, koma nayenso anapanga predict zinthu zambiri kuphatikizapo September 11 ndipo zidachitika. Koma zonenera za Baba Venga zili ndi zolakwika zambiri, chifukwa iyeyi adaneneranso kuti mu 2010 ndi pamene padzachitike nkhondo ya dziko lonse lapansi, koma sizidachitike. Mchaka ndimanena kuti mapredictor awa alosi awa amene ndi alosi aku dziko lapansi ali ndi zimene amalosera zimayenda accurate, koma pali zina amaphonya. Mchifukwa chake ufumu wonse wa anthu onenera aku dziko lapansi clown anayiveka kwa Nostradamus, chifukwa iyeyi analosera zinthu 363. Zinthu 363 zimene analosera zonse zinapasa kuphatikizapo imfa ya kwini imene adanenera, kwini wokhala pa mpando yasanabadwe, mpaka dzina la kwini, mpaka date ya kwini imene adzamwalire kuinenera accurate prophecy ya Nostradamus. Now, iwowa akamayang'ana zimenezi ndi kuona kuti Nostradamus akunena kuti 2023 2024 padzayenera kukhala imfa ya papa. 2023 2024 padzayenera kukhala kubwereza kwa president amene atadzapume.
pamenepa ndi akuti akunena zanda akunena za president anangopuma uja pano pakufunika kubwereranso ku America. Now pomayang'ana maulosi amenewa ufumu wa chipembedzo cha Satana ku LCD amakambirana nkhani imeneyi kuti kwavuta. Sono mu 2024 ana mulungu tiyembekezere chisawawa chimenechi, tiyembekezere chisawawa chimenechi. Mkangano umenewu wapangitsa kuti anthu apansi amene saziwa zinsinsi za kuchikatolika abwerese kudabwa kuti kodi kumene tikulowera ndikuti nanga tipanga bwanji, ndiye agawana. Koma musayiwale kuti inenso ndinali kufotokozera chochitika china cha ku LCD komweko kuti ufumu wa Satana nawonso wagawika pakati. Wena akuti adzipembeza ndi kumvera Levithani amene watenga ulamuliro wopanga zinthu zamakono za dziko lapansi, amene wagwiriza tekinoloji, akuti alambira ameneyo chifukwa akunthawa Lucifer chifukwa wapusisa. Malinga kuti kunali lamulo lakuti ngati makwini a mu ufumu wa Satana adzapezeke pa mulandu ogonana ndi aziwalo zofanana adzaphedwe. Nkumapanga kuti Lucifera yemweyo wavomereza pogwirisa ntchito Black Pope kuti akauze papa kuti ukwati wamuna okhaokha uvomerezedwe dziko lonse lapansi. Ndiye kuti mmene akusayinira kuvomerezedwa kwa ukwati kumenewu akupereka chiweruzo kwa amene anasayinira kuti sazagonana okhaokha mu ufumu wa Satana. Pamenepo ufumu wa Satana uja wagawika pakati, kutere kuzikwangwani za Baphomet mu tempo ya Aneka achosa, mu tempo ya Filimathara aichotsa, matempo amenewa achosa kumalawi kuno mu tempo ya ku area 3 achotsa, akuyikamo Levithani ndi akujambula chinjoka, akuchosa Baphomet uja chifukwa cha chilengezo cha gay ija akuicha kuti LGBT. Nkhani yosausa na mulungu, chinsinsi cha dziko lapansi zimene zikuchitika ku dziko. Nawonso oyang'anira amaiko mapresidenti ayamba kuganiza zoti agawane, ena akufuna kutuluka mbunge la United Nations chifukwa chiopsezochi chakhuza kwina kulikonse. Mpingo wa mulungu tiziyang'ane ndi chidwi zochitika za 2024 pali kugawana ndipo kuli chisawawa. Ndiye chipwirikiti chimene chikuchitika ku Katolika chikula kwambiri mu 2024 chibweresa great controversy ku zipembezo. Kote kuti zipembezo zimene zili mu WCC chaka chimenechi zibalalika nanso. Wena atuluka, wena akhala momo, mukhala kukangana. Kusintha kumeneku kuchitika ngakhale kunzika za zipembezo. Mamembala amene tili kuzipembezo nafenso tibalalika pamene tidziona zikhulupiriro zathu zikuvomerezana ndi mfundo ya LGBT. Tikamaona choncho ena tidzituluka kusaka zipembezo zimene sizidavomereza. Ndiye kuti kukhala chipwirikiti 2024 wanthu asinthana kukhala ma interchange, kulowa chipembezo chovomera maukwati amuna, kutuluka chipembezo chokana maukwati amuna. Kukhala great controversy chifukwa chani? Likulu la chipembezo lasokonekerana, labalalika. Meeting daily as I'm talking akulowa so 45 koloko ino ku Vatican. Kulibe chabwino, makadino, mabishopu ndikunena pano akukwera ndege panopa ulendo kukasika mu Vatican kuti akakambirane bwinobwino nkhani imeneyi chifukwa Rome lero yadzadza ndalendo kulizokambirana chifukwa kuli chibalaliko. Maiko sakukhala bwino, nawonso maiko aku Africa mmene akuchita indozi ndi kumva kuti kukhala papa wachikuda akunena kuti ufumu wachipapa ukubwera m'manja mwathu, tentikonzekere. Nkhani yosausa ndi nkhani yosausa, nkhani koma ndi yosausa kwambiri pamene tikupita kumalechereche anthawi ya pansi pano. Sono ngati zimenezi zingachitike, zimene akukambira nazi kapena zimene ndikufotokoza inezi zachisawawa cha zachipembezo ku dziko limene lila pansi, ndiye kuti zimenezi zikutiyimira ku buku la Timotero limene akunena kuti koma m'masiku osiriza ambiri adzataya chikhulupiriro chawo.
zitayitsa chikhulupiriro cha anthu ambiri. Anthu ataya chikhulupiriro, amene amachikhulupirira chikatolika ataya, amakhulupirira chipembedzo choona cha mulungu chitayika, amene anali mipingo yokhazikika achoka ndi kulowa zinthu zina zopanda kochokera. Chikhulupiriro chitayika. Chinthu chachitatu chimene tikuyandikana nacho mchaka chimenechi cha 2024 titangodusa masiku 8 ndiko kusintha kwa chilengedwe. Kukuoneka madzi ambiri mu 2024. Kukuoneka madera onse amene ali ouma akulandira madzi achilendo. Kukuoneka moto m'mayiko onse a dziko lapansi ukutentha nkhalango zikuluzikulu. Kukuoneka mafuladi ku dziko lapansi, makamaka m'mayiko amene mvula imagwa apo ndi apo, mwachisanzo ngati Saudi Arabia, Dubai ndi mayiko ena. Kukhala madzi achilendo mkati mwa chaka chimenechi. Izi ziyambitsanso chilala komanso mavuto a njala ku mayiko. Kodi zimenezi zidzibwera kuti zidzachite chani ana mulungu? Musayiwale kunena kuti pamene tikufotokozapa tikunena kuti pali mabatani atatu amene akufuna kudinidwa kuti akasinthe. Chifukwa tsopano papa, tsopano chilombo, tsopano ufumu wa okana Khristu, mwana wa chiwonongeko, munthu wachitayiko akufunika akhale pa mpando ndi atchedwe mulungu, akule mtima pa zopembezeka zonse. Ndiye preparation yomuyika pa mpando imene ikunenedwa kwa Tesalonika. Watch carefully mchaka chimene tikulowachi. Nkhani yosausa ndiye chipangizo chimene agwiriza ntchito apapawa kuti mpando wawo ukakhalire bwino. Agwiriza mfundo chinthu chachitatu chimene chikutchedwa kuti climate change. Sakumva wanthu, tikupita kwakuti mfumu ija imatchedwa kuti okana Khristu, amene akunena kuti akudzitcha yekha mulungu nagwira ukapolo zopembezeka zonse ndi kutenga dzina la mulungu lakuti iyeyo ni lowa m'malo wa Yesu Khristu akhale pa mpando. Mpandowo akufunika akhale. Musayiwale kuti kuli bidi ya mpando. Apa ngendani mpando? Osayiwala Yerusalemu imene ija. Mpando uja ulengezedwa khala ngati ndi wiki imene tikungolowayi. Dziko limene litenge mpando uja ladziwika kuti apa ngendani. Nkhani imeneyo tizayisungire mtsogolo ngati nthawi imeneyo tidzakhale ndi network yabwino, komanso kukhala ni nthawi ndi kuzindikira nthawi imene adzakambirane mudzakhala pomwepo. Koma lero ana mulungu tiye timvesere zimene ndikuperekazi kuchokera kuno kukamanda, kumapiri akamanda, Twaibu Ahmadu Hamidi Ali. Kayiuzeni nkhandweyo ndili m'mapiri. Agwirisa ntchito kusintha kwa zanyengo. Ndimafuna timvane pamenepa. Now, pamene akugwirisa ntchito kusintha kwa zanyengo, ndiye kuti akudziwa kale kuti kubwera kwa mvula yochuluka, madzi, moto ndi zinthu zina zimene zigwedeze dziko ndi zotheka kuti madzi aja sangabwere kuno, koma abwera ku mayiko amene kumapezeka ndi kuchokera thandizo la ife anthu aku Afrika. Ndiye kuti madzi aja ife atikhuzanso. Ndi zotheka kuti abwera komwe kuno, ndiye kuti adzaona ngati mimera timene tilipo kale. Koma chilala chikuoneka chifukwa mukuoneka moto mkati mwa zochitika za chaka chimenechi. Kotero kuti ana mulungu tisamale chakudya amene tili mu nkhalango, tilime zakudya zotikwanira kuti chakudya chivuta posachedwa ku dziko lapansi. Njala ifika pachimake chifukwa nawonso amene amatipatsa chakudya akusowa mtendere ndi kusinthako. Kuli nsamuko, dziko likusamuka, lakale likuchoka, kukubwera dziko la nyuwani.
ndiye msamuko ukuzula zinthu zambiri, anthu akuzula, akusamusa, akuphasula ni makola omwe chifukwa kukubwera za nyuwani, ufumu wa nyuwani, zochitika za nyuwani, ndondomeko za nyuwani. Nthawi imene tiyendere kadi ya ku banki, selefoni, kaya china chakuti nchani ID, zinthu zitatu zimenezi zimpanga munthu kupanga exist mu new world order: kadi la ku banki, foni, komanso ID. Ndi zimene nzika zake ziti zikhale ku dziko lapansi. Now pa kadi, pa ID ndi cellphone, zinthu zitatu zimenezi mukaziyang'ana zaumika mano awo, zayimika mano awo kukolezeranso udani wa chikhulupiriro cha oyera mtima ndi Mulungu. Pozipewa zimenezi ndiye kuti zikutitulutsa kunja kwa sistimu imene tiliyi. Tamverani, mu new world order amene ati akhalepo, nzika zimene zikhalemo ziyendera zinthu zitatu: foni, ID ndi kadi la ku banki. Timvane pamenepo. Zinthu zitatu zimenezi zabweranso ndi udani wa chikhulupiriro pakati pa ana a Mulungu. Ena podziyang'ana ndi chidwi, podzipewa, ndiye kuti tazitulutsa mu sistimu ya new world order. Koma papayu pamene akukhala pa mpando, pofuna kukwaniritsa kuti iyeyo ndi Mulungu, agwiritsa ntchito climate change imene ikakamize vanthu kukulambira Sunday. Dzuwa lilambiridwa, nanena kuti likadzatuluka dzuwa, amphamvu adzachita mantha ndipo adzanjenjemera. Zipembedzo zimene tikudalirazi zidzanjenjemera ndipo zikuchita mantha. Dzadziwa kale kuti kukutuluka dzuwa ni mbabanda kuja kuno, dzuwa la woyipayo likutuluka kuti likalambiridwe. Tiwaona amunawo akuloza kummawa kupembeza Tamuzi, zichitika posachedwa, chifukwa tikupanda mapeto a nthawi ya pansi pano, pamene chisokonekero cha oyera mtima, chisokonekeronso cha dziko chili kufupi. Nawo dzuwa likamatuluka tikunena kubuka kwa chipembedzo cha tsiku la Sunday, kuthesa Sabata kuli mkati, pamene tikumtenga papa kunkazika pa mpando malingana ndi ndondomeko zimene dziko lapansi likuchita. Akadzakhala pa mpando ameneyu ndiye kuti adzagwiritsa ntchito climate change. Ndiye ndikunena kuti chachitatu chimene chivute mboma limeneli avuta ndi climate change, zachilengedwe chivuta. Mwamuona tikamenena zakazi, tikamati 2024 iniyo muzikhala pakati, mudziona kuti ngakhala akatolika chaka chawo sichitha Disembayi. Ndiye kuti tikunena za pakati, muona kuti kuchaka 2023 kulowa 2024 zina mwa zimene tikunenazi, muona kuti 2023 zayamba kale kuta, zayamba kale kuchitika. Ndizo zokambirana zakupembeza pa Sunday. Now chaka chimenechi tidanena chaka chatha kuti chaka ichi, chaka chinonso tikuti chaka chiti, chaka ichichi. Ndizoona zimene ziziyenera kukhalapo. Ndiye taona kuti ngakhale kagwedwe kamvula ka chaka chino sika chaka chatha. Njala ifika povuta kwambiri maiko onse a dziko lapansi kuphatikizapo Malawi. Tikuponda nyengo zowawa kwambiri. Chimenechi ndi chimene akuchiyembekezera, tichiyembekezere mchaka chimene chikungobwera kumenechi. Mpingo wa Mulungu ndibwereze kuti kusintha kwa chilengedweku kumene okhala pa mpando okana Khristu ati akhale na adzionesera kuti ali Mulungu, akufuna kuti mavuto amene tikukumana nawowa iyeyi akadzakhalapo adzakhale yankho lopereka mtendere. Simwaliona dziko lalephera, mwamuona Mulungu wanu walephera, mwamuona Yesu wanu sana kupaseni chakudya, mwamuona Yesu wanu sana kupaseni ndalama. Bwerani kwa ine. Ndiye iyeyi mogwirizana ndi ufumu wa United Nation ndi pamene ukulimbikisa technology kuti kulipira ndalama zikhale mukadi. Unzika wa munthu ku dziko lapansi ukhale mukadi. Kulumikizana kwa munthu kukhale pakadi through phone.
ndiye kuti zinthu zitatu zimene zigwirisidwe ntchito m'boma limeneli ndi zimene mwaziona kuti zatenga kale ulamuliro ku dziko lino lapansi. Mpingo wa Mulungu, chinthu china chosowesa mtendere chimene tikuchiyembekezera mchaka chimenechi, chimenenso chikuoneka kuti chikoza kutenga nawo mbiri, ndi kusinthika kwa ufumu wa Chiroma, kumene opembeza mmenemu, kumene okhulupirira mmenemu, kumene anthu okhala mdziko limeneli atalandire nako kuzunzika. Mpingo wa Mulungu, tamverani. Zimenezi zichitika ndithu ku dziko lonse lapansi, ndipo tiyembekezere kuti kuchitaku kuchita kwakukulu. Tamverani. Tili pa mfundo imeneyi kuti kusintha uku kumene kuchitikeku tiona ufumu wina, uja ufumu wakwini. Kukuyembekezekanso kuti kumeneku ngati nkutheka kupita ufumu watsopano, koma amene sanali mafumu alamulira nawo ufumu. Mafumu achilendo aonekera mu ufumu wachikwini. Ndasala ndi 10 minutes yomalizira pa ola lakungokumbutsana kuti talowa mu Januwale ndipo mu 2024 ndipo tili ndi masiku 8 a chaka cha Chiroma. Chochitikachi chayambika kale, ndili ndi chochitika chomaliza. Chimenechi mpingo wa Mulungu mundimvetsere ndi chidwi, mundimvetsere ndi chidwi. Kumapeto kwa nthawi imene ndikufuna kulankhulayi, mundimvetsere ndi chidwi. Chaka chimenechi kukutuluka chiwanda, koma chituluka muchionekedwe cha chinthu chokhala ndi moyo ku dziko lapansi, chimonster. Chichitike nchani? Kutuluka chimenechi chimene chidalipo nthawi ina chidaonekera, koma mwapo ndi apo ankachitcha kuti olaimiyaki. Ndiye olaimiyaki amatanthauza kuti oilomani. Ndiye ichichi ndi chiwanda, koma chomaoneka ku dziko lapansi, chidzipanga appear and disappear. Now, pa chinthu chimenechi muyembekezere kuti chikatuluka chirombo chimenechi, chimene chilipo kale, koma zifunika kuti zamoyo zimenezi zituluke, koma ndi ziwanda. Zisakaza kwambiri ku dziko lapansi. Chisakazo choyamba nchakuti monster amene akufuna kutuluka mu 2024, mphamvu zake za chimenechi zidzichokera kukugonana, ndipo chizifunika kuti chigwiririre, chigone ndi mzimayi kuti chitenge mphamvu pa masiku 7 aliwonse. Zochitika za chaka cha 2024. Now, zinyama zimenezi zikatuluka, kapena kuti demoni ameneyo akatuluka ku dziko lapansi, tiyembekezere kuti dziko lapansi likhala pa chisawawa. Chimenechi chidziyenda, chidzingochita apiye chisawawa. Nthawi zina chidzionekera mkhomo la munthu, chizingopezeka kuti chalowa mchipinda cha munthu, kugwiririra ndi kuchita chisawawa, chituluka. Chizikwanisa kupanga chipongwe dera lalikulu nthawi imodzi. Lero chikoza kuoneka mu Lusaka, chikoza kuoneka mu Haberoni, chikoza kuoneka mu Lilongwe, chikoza kuoneka mu Dar es Salaam, chikoza kuoneka ku Kampala. Chinyama chimene chidemoni ameneyu azunza kwambiri, pakhala maviktimu ku dziko lapansi amene adzikumana ndi chirombo choopsa, koma chikuoneka maonekedwe ngati chinthu cha moyo, koma choopsa kwambiri. Maonekedwe ake m'masomo chidzioneka ngati kuti wayang'ana moto, waona chinthu chowala kwambiri mmoto. Akamafotokoza amene akumanenayo, anthu azinena kuti kapena umalota. Iyeso munthuyi adziganiza poyamba pa kuti kapena ni malota, koma chikuonekera. Now, chinthu chimenechi chikamabwera ku dziko lapansi, chinthu chimene chimayamba kuchitika kwambiri, chimayambirira ukalambula bwalo wa monster ameneyu ndi kulota.
mwaona kuti chaka chimenechi anthu ambiri achizimayi alota kwambiri maloto ogonedwa ndi ukalambula bwalo wa chinyama chimenechi. Now zochitika za 2024 za zinthu za moyo zimizukwa zimene ziti zituluke ku dziko lapansi ndi kuyamba kupanga chipongwe. Zinthu zimenezi ziwonjezera kuchitisa ngozi pa nsewu, ziwonjezera imfa ya zizizi, ziwonjezera mantha, komanso uchifwamba uja omangopeza kuti munthu wachitidwa chipongwe koma with a known person uonekera kwambiri mchaka chimenechi, chifukwa zinyama zimenezi zikutuluka ku dziko lapansi zili lede. Tikunena pano choyamba chaonekera kale ku Tanzania, chaonekera kale ku Tanzania. Chirombo chimenechi ku Tanzaniaku ndi champhamvu kwambiri, eni yakewo amachitcha kuti chikokobawa. Kokobawa amaoneka ngati chimuleme koma amauluka. Ndiye chimlombo choopsa kwambiri dera lonse la Tanzania, koma ambiri sadachione, koma patali patali chimaonesa zizindikiro zache. Ndiye chitulukanso poyera 2024. Sichokhachi ayi, chinyama ngati chomwechi chimene chidatulukanso chofanana ndi oniyaki chidaonekeranso ku Malaysia, chidaononganso kwambiri ku Malaysiako. So zirombo ngati zimenezi, zimizukwa ngati zimenezi ndi ziwanda cha iye ndiye zichita mchaka chimenechi. Chimene tikufuna kuchenjeza nchakuti ana ambiri asukulu amene amayenda ma distance atali akhala akukumana ndi zoopsazi, ndipo zochitikazi zionekera mchimidzi, koma zizindikiro zakuti chinyama chimenechi chabwera pa khomo. Number 1, adzikhala magazi pa khonde panu, pa chipupa panu, mchipinda chanu. Number 2, chizioneka ndi ngati kaya ndi oilo, chizioneka ndi oilo, chifukwa chake akuchitcha kuti oliyamiyaki. Oliyamiyaki akutanthauza oilo man. Ndiye chizioneka ngati kuti munthu wina wake anagwira oilo ndiye wasiya mafuta, koma akuda adzioneka m'makomo mmene mwachitika zinthu zimenezi. Chikhala chosausa kwambiri chifukwa chigwiririra kwambiri, chichita nkhanza kwambiri, more special azimayi. Tikunena kuti mpingo wa Mulungu tikhale ni mapemphero apaderadera kupempherera dziko, chifukwa izi ni ziwanda zimene zimachita mantha ndi mapemphero okha basi, koma zituluka ku dziko lapansi ndipo ziwononga. 2024 pamene tikuona kuonongeka kwa zinthu zimenezi, sikuti zingothera pomwepo ayi. Zinthu zimenezi mpingo wa Mulungu chichitanso ntchito ina yovuta kwambiri. Chidzifuna kuti chikafika pamalopo pamene chafikapo chikawononga. Vanthu muzingomva kuti panabwera chinthu chasakaza ndipo chapangamwa kuti chagwiririra ndi anthu azinena kuti andi chinthu andi chivampaya andi chichani, koma chionekera kudziko mwachidule. Ndinene kuti kuoneka ziwanda koma za nkhanza kudziko lapansi in form ya chinyama china chake. Zimene zichitikezi zifanana ndi zimene zidachitika mu 2009 kuzafika mu 2011 pamene tidaona kuti ku France kudauka zinyama. Now chigawo chosiriza chakufotokoza kwangaku, chikauka chinyama chimenechi ndiye kuti tionanso ziwanda in a form of a man. Kutuluka ziwanda koma maonekedwe a munthu. Munthu adzikhala mchiwandachi, ndipo chifukwa chakuti chidzioneka ngati munthu, anthu tizikhala nazo pamodzi. Ndiye kuti ziwanda zimenezi chimene ziti zichite, gawo loyamba kuoneka anthu achilendo
apaderadera amene adzibwera m'mudzi, m'madera, ngakhale m'matauni koma zili ziwanda. Koma kuposera ponsepa mizimu imeneyi, chigawo chachitatu chimene chichitike mchaka chimenechi ndikuti ziwanda zimenezi zizilowa mwa munthu, ndikukansintha munthuyo kukhala fisi koma akuoneka munthu, kukansintha kukhala nyalugwe koma akuoneka munthu, kumusintha kukhala mkango koma akuoneka munthu. Ndi adziti anthu amenewa alowedwa ndi ziwanda zimenezi akamenya munthu kapena akaluma munthu, akakayeza azikapeza kuti venama wa chinyama chimenecho ali mthupi mwawo. Ndendende zimene zidachitika 2009 kufika 2011 ku France, pamene kudauka mizimu imene inkakalowa mwa anthu koma ya mauvusi ankhandwe. Munthu ndithu ngati ine, koma akaluma munthu akapita ku chipatala amakanena kuti chimene chakulumacho ndi nkhandwe. Iyayi ndi munthu, kukamtenga kuona kuti ndi munthu, kumuyeza munthuyo kupeza kuti magazi ake onse, chilichonse chili mthupi mwakemo ndi nkhandwe koma akuoneka ngati munthu. Ndiye muchaka chimenecho anthu amenewa ankatenga ndi kukasiya ku zoo, ku miziyamu kumene kumasungidwa zinyama, ankakayika pamodzi ndi ankhandwe, nkumakhala ndi ankhandwe chimozimozi koma ali wanthu. Ndiye zimenezi mizimu imeneyi 2024 ilowanso. Ikalowa mizimu imeneyi, gawo lalikulu imene idzichita, taitolo yake ndikunena kuti to put you down. Mizimu imeneyi idzifuna kuti ikhazike pansi. Ndiye chaka chimenechi kukhala pansi kwa anthu amphamvu, chuma chikhala pansi, sukulu ndi akalata a anthu ambiri mwa iwo akhala pansi, chifukwa mizimu imeneyi idzilowa mwa akazi ako, mwa amuna ako, mwa abwenzi wako, ndipo ikalowa izikupanga iweyo put down. Nde taona wanthu asukulu akukhala ngati ziserekwete, anthu apantchito akukhala ngati ziserekwete, makobiri kolingana ndi akalata amene timagwirira ntchito ndi masalale wathu sizigwiranso ntchito bwino mwa ena amene mizimu imeneyi iti iwalowe mu 2024. Mwatsoka chitha kulowa kwa akazi ako, chizindikiro chake ndi kukupanga put down. Mudzipita pansi, malo mopita patsogolo pa mfundo zakachitidwe ka mabanja mudziona kutitimira, mabanja atitimira, kukhala ugulitsa katundu amene anali opezeka kale, kutitimira, put down. Mizimu imeneyi tingathane nayo bwanji? Ndi pamene tikulowa m'mapemphero, kutere ku Chikhristu pamodzi ndi mpingo wa Mulungu, ku dziko lonse lapansi ana a Mulungu amene mumakhulupirira Ambuye Yesu, musiye kukonda kumangomvera kokha, koma tsopano mukonde kupemphera. Pemphero likhale chipangizo chanu choyamba. Paliponse pempherani, chifukwa nthawi iliyonse mzimu umene mukhoza kukumana nawo ndi kulowa mwa inu. Inu muli mmene mukuonekeramo koma kusanduka nyani mchikhalidwe chanu. Makalikalitics onse anyani adzioneka pa inuyo. Zimenezi zichitika kwa inu ndacha ana anu. Choncho dziko lisandulika kukhala loyipa kuchokera ku mizimu imene tizolowa mu anthuyi. Apolisi adzaperekera umboni wa zimenezi, chifukwa nkhanza zachilendo zizichitika kwa anthu kuchitira anthu anzawo zimene polisi iyambe kudabwa. Kukhala wanthu amene polisi iwagwire kuti achita za uchigawenga, koma uchigawenga wa machitidwe ake polisi idzinena kuti chachitachi si munthu, chifukwa kukhala nkhanza zichitike chaka chimenechi. Polisi idzipeza mafupa kapena minofu kapena ziduswa za wanthu m'misewu, chitagwira chirombocho ndi chirombo mogwirizana kudya munthu, kudya idya ndi kusiya ziwalo pa msewu kuti akhuta apita. Polisi idzitola ziwalo mitu yokha kapena miyendo yokha, ziwalo zina zitasowa zitadyedwa ndi zirombo zimenezi. To defeat these demons,
mpingo wa mulungu ulowe m'magawo akupemphera ndi kugonjetsa kuti kapena zizikazungulira uko ife tokha ayi titakana koma mu dzina la Yesu. 2024 tikulowa chaka chosausa ana mulungu chimene vanthu ati asinthe machitidwe awo chifukwa kukabwera zirombo zimene zimamonsta, kukubweranso ziwanda zimene eni yakewa akuzitcha kuti to put you down. Ndiye nkhani imene iti ichitike. Mpingo wa mulungu pomaliza kwambiri chaka chimenechi kukhala addicted to a person. Ndimaliza nchimenecho, addicted to a person. Now ineyo mmene ndaona kuti mzimuwu uchita kwambiri ku Malawi kuno, ndayikapo kuonjezera kuti addicted to a person is a sign of demonic in you. Addicted to a person is a sign of demon in you. Chichitike nchani pano? Kuchokera vana wa zaka 7 kupita kutsogolo kukubwera mzimu wa addicted to a person. Vantu azisankhira anthu amene adziwakonda. Ndiye chikondicho pa nzakoyo chizifika pa addicted. Sindidziwa kuti ningachita mbasule bwanji chifukwa chimene chisonchokopsa kwambiri chochitika cha mchaka cha 2024 pazofotokozera zangazi la gawo loyamba. Kodi mukundimva? Kukubwera mzimu wa addicted to a person. Munthu asankha munthu nzache ndiye udzimumvera nzako kotero kuti nzakoyo akhala mulungu kwa iweyo. Chilichonse chimene nzakoyo adzinena ndi chimene we udzipanga. Chilichonse chimene we udzinena ndi chimene nzakoyo azipanga. Sopano chimenechi si chikondi cha Baibulo chimene akunena kuti muzikonda munthu ngati munthu nzache. Ayi. Iyi ndi addicted to a person. Muyembekezere kwaona vana ang'ono achisikana akudwala nthenda zopanda mayina. Addicted to a person. Kumuganizira kwambiri bwenzi lawo, kumuganizira kwambiri mnyamata mpaka na adzilowa nkudwala matenda akuti chipatala chizisowa chonena. Addicted to a person. Kumufunsa ukudwala chani azisowa chonena chomwe. Chifukwa azidwala ndithu mpaka kugona pansi koma akudwala nzache. Akudwala mkazi nzake, mamuna nzake. Ubwenzi umene uti ukhalepo ukhala ubwenzi addicted to a person imene ikhale sign of demon in you. Ndikhulupirira kuti mukundimva na mulungu masana wano kuchokera kuno kukamanda pakatikati pa mapiri akamanda. Twaibu Ahmadu Hamidi Ali kufotokozera mpingo chowawa cha 2024 chimene chisokoneze vanthu achichepere mpaka akuluakulu. Munthu lerolo chaka chimenechi muona pa mtundatunda abambo akukapeza ubwenzi ndi munthu kaya mamuna nzawo afika po mumvera nzawoyo ndipo taona azibambo amene sankamwamowa atayamba kumwamowa, amene sadali mahule atayamba uhule chifukwa cha nzawo. Addicted to a person. Satana atumiza vanthu ku mitima yanu, atumiza abwenzi ku mitima yanu. Mwatsoka timanganso zikwati za abwenzi achilendo okhaokha zimene zipangise munthu kukhala addicted to a person. Kazi kumveka zimenezi zipanga fragmented, so fragmented, kubalalika kwa nkaganizidwe ka uzimu ka munthu ka umunthu waje kabalalika chaka chimenechi. Umunthu wa vanthu ambiri uchoka tifika pa half yinyama, half munthu, half human, half spirit. Chifukwa tikhala kuti tili addicted to a person. Chithunzithunzi cha addicted to a person ndi chimene tachiona kale. Satana anangochiyeserera pakatipa
ndi anatitumizira maprofeti mmene mwaonera wanthu akukhala addicted to a prophet, sakumva munthu. Mwaona mmene Satana anachitira primary kuyesa kokha testing anangotitumizira maprofeti ndi mapapa ku dziko lapansi amene wanthu opemphera mchikhirisitu anagwidwa ndi mzimu wa addicted to a prophet, addicted to a pastor, addicted to a to wansembe. Tamverani, mpaka na kufika pakuti banja munthu adakatenga nawokha kumidzi uko dzakhala muno mtauni aviriwiri nkutukulana uchoka palendi nkufika papoloti nkumakhala bwinobwino. Tsiku limene amama ayamba kupita ku fellowship kumene kwadakapeza papa anayamba kulowa mu mtima mwawo mpaka na amama kunyumba ndi addicted to papa. Lerolo banja likuyendera ndondomeko za papa, addicted to a person. Mzipembezomu mukaona kuti sitikupemphera m'maorganization timalowa mu machalichi ayi, koma wanthu ali addicted to a person. Awa nakambalazaza, awa na bushiri, awa na mbewe, awa na mwale, awa na zimba. Chachitika chani? Addicted to a person, addicted to a prophet. So mzimu umenewu omakhala addicted to somebody, addicted kwa munthu, nkumapezeka kuti sukumveranso za mulungu, koma ukumaona kuti mulungu ndi ameneyo. Final say wawo ndi maprofeti, final say wawo ndi papa, final say wawo ndi bishop. Sakumva wanthu. Chimenechi chikula sopano chichoka kumachalichi chifika ku vana wathu, kwa azimayi wathu, kwa azibambo wathu. Ndiye kuti dziko likupita kukachibalaliko pang'ono, kukhala ngati misala yakuti kumuuza munthu kuti munthu ndi woyipa, vana adzilolera kudana ndi makolo, addicted to a person. Koma chovuta kwambiri nchakuti addicted to a person abweresa kudzimangirira ndi kumwa mankhwala kapena kufa ndi nthenda zopanda nthenda mayina. Vana adwala chikondi, azimayi adwala chikondi, azibambo adwala chikondi, addicted to a person. Ine nimati ntero kuti tiyeni tiyang'ane kwa mulungu wolenga kumwamba ndi dziko lapansi. Pamene tikupita kumalecherecha nthawi yapansi pano tisoweka thandizo la mulungu kumwamba, chifukwa nthawi sili mbali yathu. Kumene tikulowera tangodusa masiku 8 mamonster akubwera kuti akagwiririre wanthu mmakomomu. Mumveka mfuwu mmenemu, mayo chinthu chiyamba kuoneka. Wanthu ayamba kubwera mmalipoti, ndaona chinthu madalaiva anena mene nimawoloka msinje mudi nachiona, koma chimalowera uku ngati chikupita uku. Tiona zosaoneka, zinthuzi zikutuluka, mabeast akutuluka ku dziko lapansi. Miuka yoposa chinyombo chakukhomera atuluka, miuka yoposa chilombo chakudowa akutuluka, miuka yoposa chilombo chakuunandi beast ku Kenya atulukanso. Kukhala miuka ya mitundu yosiyanasiyana. Kasakaniza ameneyi wa machitidwe amenewa akuyenda limodzi ndi malonda m'makobiri. Tambala imodzi ikugulidwa pa 10,000, 150,000. Ngati muli ndi 10 kwacha yakale 150 bweretsani. Ngati muli ndi 10 kwacha yakale nikupasani 250,000. Ziuyenda mofanana, chaka chosausa chimene wanthu akutolera makobiri akale kuti akapange chani. Yera m'maso mwana wa mulungu, tikulowa m'masiku akumapeto. Pamene zimenezi zikufika pamenepa titani? Yang'anani kumwamba. Bible likuti koma iwo amene adzagonera mu mthunzi ya wamwambamwamba adzabisala ku mapiko ache nadzausa
mpaka mphepo itadusa, pakuti mivi yopita usana idzawaponya mpaka mivi yopita usiku. Ndikuyitanira ku ngaka ya wamwambamwamba 2024. Bwerani tibisale ku ngaka ya wamwambamwamba imene woyera mtima adzausa. Podusa izi mkangano wa upapa tili pansi pa ngaka ya wamwambamwamba, pamene climate change ikukhala chipangizo cha mpando kukweza mpando wawo kana Khristu. Tabisala ku ngaka ya wamwambamwamba pamene matenda akubweranso kuzasokoneza dziko. Tabisala ku ngaka ya wamwambamwamba pamene China, America, Korea akupita pamadzi kukachita nkhondo. Tabisala mu ngaka ya wamwambamwamba pamene Russia akulongasonkhasana ndi mayiko anzace kuti akachite nkhondo, pamene mayiko aluya zizukulu za Ismaili pamodzi ndi nzika za Nebayoti zikusonkhanisa zida kusogoza Irani kuti akaphulise Israeli akamangebe mzikiti umene ukugwedezekawo. Bwerani tibisale ku ngaka ya wamwambamwamba. Ndili ndi ngaka pano limene lindi anthu elong'ambika, limene limang'ambika pakati pa ulendo osausa. Woyera mtima adzabisalamo, wanthu onse adzabisala mmenemo. Iye amene adzagonera mu ngaka ya wamwambamwamba adzagonera mu mthunzi wa iye. Bwerani tibisale ku ngaka imeneyi, ndipo khapa pamene tikhoza kupewera chimphepo cholimba kwambiri cha mphepo zonse za dziko lonse lapansi. Chipulumutso chikhale ndi inu, mtendere ukhale ndi inu nonse amene munali kumvesera. Mpaka tsiku limenelo tikumane pa tsiku lijalo pa gombe lodala, pamene tonse tizasonkhana kukalandira mphoto ya zochitika za nthawi ya pansi pano. Tikakafika kwathu tikapumula.